Evo, dragi moji junaci, što ja želim. Evo zašto se trudim neprestano i zašto moju dušu i zdravlje polažem. Evo zašto sam dobio neizbrojne neprijatelje. I evo poznajte u čemu vaša sreća i vječno dobro i blagopolučenije stoji. Da utvrdite uredbe i zakone po kojima možete zloga čovjeka i neposlušnoga kastigati, pa se u slobodi dičiti i živjeti među sobom mirno, kako braća, bez inada i svake mrzosti. Da ne gnijete u tamnice i sinđire i da vas ne vješaju na vješala, već da možete radosnim glasom govoriti: o blaženi oci, o slavni roditelji naši, veliki vitezovi i čestiti junaci, blažena i preblažena viteška djela vaša, blažene utrobe koje su vas rodile i dojke koje su vas dojile. Vi ste ugasli međusobnu rat i krvoproliće, vi ste postavili mir i tišinu svoja mjesta i vi ste nam dohranili dražajšu voljnost i slobodu. A mi ćemo predrago ime vaše u pameti i srcima našim s najvećim blagodarenijem do groba nositi i sinovima našim od roda u rod ostavljati. Neka ime i slava vaša budu besmrtni. Neka ime i slava vaša budu besmrtni. Pod svoje nebo, na okup oko svoga sunca, da ne ljubite tuđe šake, da ne obijate tuđe pragove, da ne budete tuđa metla, vrčite se sebi i svome, evi sve ponesoše, evi mozak popiše, evi strg poginu, evi iskopaše iz zamina, da nemate ni imena, ni prezimena, pod svoje nebo, na okup oko svoga sunca, o Crnogorci!